Secretario de Estado de Comunicación Social, Espiritudia Ximénez, asina acuerdo con la Plataforma Media Online Nacional, Neberes Estado y el Consejo de Imprensa. Afuera asina acuerdo, Espiritudia Ximénez promete se la interven va producto jornalístico Sira, Neber publica y la Plataforma Media Online Sira y Railaran. Acordo ya no servicio a moto que tiene, SECOMS, HALO, HANESAN, forma ida atau onsa fortifica media nasional sira nebe sira mos ho avanso digital ho avanso ita era digital or sendera sira mos nia papel importante te tebes e ha processo construção de estado nação mas que se com salo acordo serviço muito co media sira tudo lá significa que o governo atu intervém vai ia produto jornalístico nebe ia nebe sira halo tamba ia media didak sira didak ia sirnia política rasik política editorial rasik e mos com certeza media tutu kesi ho código ético jornalismo nian. Governante nemos usuba plataforma media online sira atu kumpri nafatin código ética jornalista. Kau lah tetiu tutu, mas ia balung respeita dun imba ia código ético jornalismo nian katak mengira ita karak atualidade, mas be kualidade mos teng respeita. Ia balung ke dal barak liu hanesang halai liu ba ia atualidade karla lais liu e halu hatia kata kualidade mos persisa. Tamba nema ko hinga o husu para atu bele halu balanso entre atualidade kata klalais, mai mos haremos kualidade. Tu ira acordo media sira nebe asinau na acordo se fosai publicidade sira husi sekretario estado komunikasang sosial durasang fulan tolu, ha husi fulan outubro to dezembro. Antes ne sekretario estado komunikasang sosial asinau na acordo ho media imprimi no televisão nasional sira, ho dipublika conteúdo nebe equipa Secoms Produce no cria programa televisivo Balung. Agustino da Costa, Adriano Verdial, GMN.